12 2 tarik. Ang bo bazar thango do. Khe bini baba bo thango, bini baba sobji bebosta khaio. Khe ang khe bini nogo phal do. Phalkha hwnkhe ang bwsajwk bai ang phungo kok saui thango. Hwnkhe bini nana no sai kwlangkha, bini nana bai nana songnai di masa ko nana sai kwlangkha. Hwnkhe songano ma hin sai rwo. Hwnkhe no ang dolok khe no ang phone kha. Omo se ko 4:30 baji khna. Omo se ko no se ton di. Ang atwi tongo songnani hwnkhe ama songano hinwi sao. Boro thana hwnwi okhor thangmani abo? Ha? Boro thana hwnwi okhormani? Ang khe dogan o. Ehe nini sajwk se? Ehe thaiya bo nogo no bini nana bai. Nogo no bini nana bai tong tongo. Hwnkhe bo daily no chuki saka o sai sai no bini nana bai roko waisa. Tibin dali waisa khe tong tong ta. Hwnkhe amo hwn sare kaiye ang bazar thaka hwnkhe no bo beng kwmai thaka. Hwnkhe ang bini bai songna thang thangwi kha. Ongko Jenbiro, oro do phai, korti hinwi singkha, ang to korti nung bola bon chikon. Hwnkhe phaiya hinwi sao. Hwnkhe bo bini ono mo phai tongma bini thaka do, nan jati kisa nar phone khai baka, kwrwi maya. Hwnkhe olo khe nang tani, tani no khe mwtai nai rikha. Hwnkhe no kwthang tong kho hinwi sai roho. Hwnkhe ongko thana thangkha, bini kaisa swinani, thana thangma bo ang duibar ma thangkha, swi rinai kwrwi dorkos kaisa swinai mani, abo tamo hinwi swinani, hinwi swinai kwrwi ta, hwnkhe tini ang thana thangkha. Bo thana o thangmani bo? Thana thangwi ang wansano swi rikha rang rwui. Bo thana o? Kolompur thana o. Hwnkhe dada, ani kisa dorkos swi rikha di, hinwi sakha. Hwnkhe tamo khainani, hwnkhe ani bwsajwk miya kwmai thangkha, tabuk ang rwchapmani bono thana o entry rwna bagwi ang phaio hinwi sakha ta. Thanai 8 tarik o na okhormani? 2 tarik. Oh, 2 tarik. 2 tarik Mongolbar. Hwnkhe bwsarok bo phai tongo. Bwsarok ano hinoro, "Ma, ani bwrwi ta swkang rano," hinwi hino. Hwnkhe ang bo swkak tongnani, nok koin tongma jaga o, hinwi. Ati hinwi hinkha ta. Swkak ya, tamo swkak tongna, tamo swkak na ba hinwi ang phungo bo video call khe naio bongno. Hwnkhe borok rihirok tamo bong lai tangwi, yakrok, kwsarok, chai thangma khe sisi kwbai rok bo thangmani. Biyang biyang naitok lai kha norok? Chwng da. Ang eko parok thangkha, ani mwnai songrok thangkha ta. Hwnkhe ani mwnai mang dui jon tongo, dara bo tongo, kakoto song tongo. Hwnkhe joto nogo naibo kha ang adino bo. Phone rok kwrwi de yago to tongo? Phone kai tongo. Phone bo habya bini. Phone habya? Phone bo habya. Wngkha switch off mang sa ta. Hwnkhe atwi hino ang rwchap tong ta. Hwnkhe iko aini borok bo phaikha. Phaikha hwnkhe borok ano hino, bwrwino nangya, bwrwino nangya, bwrwini koni khe hodi hinwi sano. Hwnkhe ang ri rok bai khe ang mama gwnang. Ang bisina sudi hinwi bini nana no sai, bini nana bisina sudi masa khe ek sapta wngkha. Sa rok pai rima ta suya. Hwnkhe mo sinta jwkma, mo tei bagwi bisina suya hinwi ang kaptwi mani mani bisina no ang sui rw. Hwnkhe ang bini goni gatha mankha kobong tola o. Rungwi kwlang thangbai rw bo. Hwnkhe goni gatha no bwsarok phaisa bai khe 5 tarik sari o kaino. Hwnkhe yang bwsala ni borok thangkha. Hwnkhe ang kok thai phano sai manliya. Borok bwrwi no nasi naiya, goni gatha hori, goni gatha hori hinwi sanai. Ang goni gatha ri habai khe bono. Ya, prata. Mani kwlangwi de kwthang. Manwi rok kunu si twlangya no bole. Tamoni cheraini bumung tamo? Bisaka Debbarma. Bisi khe bini, bisi bwswk wngkha? Wngkha boyos khe 20 bosor wngkha. Pori da tongbo? Porliya. Bwsaini harok tongkha ta bwsa khe kela thang tongwi. Kailaiya kho ta? Kaiya kho. Ang kaina hwnkha, ang kaiya kho yang no. Bwsa mare bo sao, ang khe rang puisa khai phai ma, kaijakma no hin sao. Atro hin sai tong ta kaham kaham kok no, hwnkhe ang muting ani hinle ani bwsano ang kunu hin sai maya. Hwnkhe dabo nini. Bone ang boro ano hino, buma sai mano, buma sai mano, ang buma no, ega ang bwsano kunu nang khat hin dagiya. Ang ati hwnkhe adino tiffin se phalwi glak amo, ang nogo se tong tong. Hwnkhe dabo tam saklainai nini sajwkno chini bisingtwi o media ni bisingtwi no tam saklainai. Tak bono bo jaga tong, tukui kari riphai di hin sanai ang. Mane nogo phari hinwi kok Nok phari hinwi. Aswk no bwla? Aswk no kok. Nwng kamini bumung sakha rw. Dolalia wngkha. Para. Para ta. Dolalia no? Abo bo ward number bwswk? Ward number le. Kolampur PS ni bising khobjak. Kolampur PS ni. Bumung sagra gari nini kisa. Anda. Ang bumung bungkha Sormila Debbarma. Bupha kai bo na? Bumung sagra. Dosro Debbarma. Bwsaini para le boro? Bwsaini para kai bo. Konkhola. Konkhola Melago. Melkabari. Ha? Melkabari. Ang ma ya se bong para. Post office Konkhola. Nini sajwk khara kharkha na, na kwrak kwmano tamo wansuk? Khara kharkha, bwtwi bongkha. Ang khai khaya hai no bai satro ma tong ta. He te khara thangkha. Khara thangkha. Abo ang wansugo. Bwsai bo gwnang hwnkhe. Ang abo wansuk ta. Khara kharkha, khara khaya, ang abo wansugo. Acha, tam gothona wngmani khe sagari puila ni simi. Gothona hwnkhe ang ani bwrwi bai hamjak laimani 4 bosor kaka. Hwnkhe ang baire o thangkha, teisa bwrwi ani nogo kabui manliya, ani bwgra bari kabukha. Hwnkhe ang teisa phaikha, ani bwrwino ani nogo kwlang thangkha, ang teisa ma thangkha. Nai tak thangwi teisa phaiphuru hwnkhe khe iko ani bwrwi rang rok twlangwi kharjak, hwnkhe ani iko je manthai maya kho, rangchak rok simi ang mankho. Bwswk rok rang twlangkha? Ani rang khe 3 bosorni rang twlangjak, 3 lakh moto. Hwnkhe o 3 lakh ang kiphilwi mana wngthung. Hwnkhe nini bwrwini mung khai? Ani bwrwini bumung khe Birsaka Debbarma, je nuk tongnai rok ani number rinai, a jaga call khlai di. Boro malai norok hamjak laimani prothom? Hamjak laimani hwnkhe puila prothom hwnkhe bo bai ang Facebook o hamjak laikha, 2018 o, 2018 o. Hwnkhe aphuru ang borok bai hamjak lailiya, kok salailiya wng thangkha. Oboni pore hwnkhe ang bo bai lockdown time o 2020 o ang bono nahakha, hamjagwi ani nogo tukha. Hwnkhe ani guardian rok bo saimano, ani bwrwini guardian rok bo borok bo saimano. Norok ki permanent wngjak da? Permanent ya, just le gramni basi joto borok saimano obo. Permanent to obo ya bwle, permanent hwnkhe to kaisa nwng bini aro ang thangjak bini aro aswk se. Abo khe ani nogo jat twi haijak bono. Jat twi se ang bo bai 1.5 bosor moto tong thangjak, tarpore se ang baire rogo thango. Nwng baire o tamo samung khlai tong? Ang baire hotel o samung khlaio. Nwng kok sana phuru, call khai phuru rogo busy rok da man? Number busy khai toni, WhatsApp o simi online o habo, kisa kisa kok sabo, hwnkhe kok ma saya, hwnkhe ani bwkra songno, ani bwkrajwk songno call khlai khe, hwnkhe bong number o busy kok ma saya, iko adi khe no kam khaiya ang, chupchap duty pai nogo, room o phaiwi thwi chai, teisa duty ma thango, adi khe mang din lai khe ta ang. Hwnkhe o din ang katina bagwi iko soi mali hwnkhe ang teisa nogo ma phaikha. Iko tabuk nogo phaimani pore hwnkhe ani bwkrajwk song sahorkha ano, iko nwsajwkno iko bachai khe norok phaikha hwnkhe nwng bai rohornai hinwi sajak hwnkhe rutugwi karwi rohornai kok rwi rutugwi rohoi maya hwnkhe kobono ta. Hwnkhe nini je bwrwi khara kharkha na ki kwrak kwma nwng tamo uansuk? Ang uansukmani hwnkhe bo alka chwla bai thangkha. Bo rogo nwng sai da man? Bo ano hamjai se thang bwle, bo to bini phone ang waiting mano, busy mano, tar mane ang bo sondi hor khlaikha bo thangkha. Bo rogo kha kana nwng kunu da sai man? Obo le ani respond kwrwi, obo le ang sai mano kok ya. Hai phano ang bo doubt khlaio, bo than thangkha chwla bai. Bo 14 chini din rogo bo chwla bai malai hwnwi khwna bo kisa, hwnkhe chini paran borok bo ano sahorkha, bo 14 chini dino 28 tarikgo bo chwla bai malai tongma rok, berai tongma rok, guruk tongma rok, abo ano ani dolok sahorkha. Hwnkhe omoni 10 dino ang call khaikha, aphuru bo call maya bo bai, 10 dino call khaikha, 31 tarikgo, aphuru bo call maya, direct ang kok ma saya wngwi direct 1 tarikgo khe ang soman dino khe direct train kawi ang nogo ma phaikha. Hwnkhe nini bwrwino je nugwi tongnai nwng lukurokno tamo kok kwchangma muchung? Ang kwchangma muchungo ani jara bwrwirokno, ani bwrwino nuk tongnairokni bagwi ang borokno hambai rina muchungo je nuk tongkha hwnkhe khe ani je number a link o rijak rinai je nuk tongnairok borok ani number o kisa call khaiwi sahorna wngthung. Nini para khai? Nini para? Ani para hwnkhe khe Sonkola Melkabari. Bwrwini para khai? Bwrwini para hwnkhe khe Ampura Dulalia. Nini sinimung? Ani bumung khe Sanjit.